بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху имам Ажуррис, Дала къинхетам бойла цунах: باب فضل حملة القرآن. ХӀара дакъа ду дуьйцуш дозалла Къуръан шайн дагахь лелош болчаьрга. عن أنس بن مالك, Анас ибн Маликера ду хӀара, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: لله من الناس أهلون. АллахӀана адамашех ахӀлонаш бу-кх боху. АхӀл хӀун олу цунах? Гергара боху ду-кх. قيل, элира боху: من هم يا رسول الله؟ Муьлш бу уьш аьлла. أهلون аьлла гой кхузахь, жамӀ деана кхузахь, أهل аьлла ца деана. АхӀлонаш ду-кх адамашех боху. Муьлш бу уьш аьлча, хаттар дича, пайхамарс элира боху, صلى الله عليه وسلم: أهل القرآن, Къуръан ахӀлу ду-кх аьлла. هم أهل الله, Делан ахӀлу бу уьш, АллахӀан ахӀлу бу уьш, وخاصته, цуьнан йистехь гергарнаш бу уьш цуьнан боху. خاصته, цу шена хьакъастийна берш бу уьш боху маьӀна долуш. خواص الرجل олий, خاصته, هو من خواص, цуьнан кара йистехь болчарах ваде олу. عن عبد الله بن عمرو, Ӏабдулла ибн Ӏамрера ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а, عن النبي, пайхамарегара, صلى الله عليه وسلم, قال, цо элира: يقال لصاحب القرآن. Эр ду-кх, لصاحب, صاحب мила ву, накъост бохург ду, амма кхузахь хӀун ду? И Къуръан доьшуш хилла верг. И Къуръан массо а хенахь шеца и доьшуш, Ӏамош, цунах кхеташ, и Къуръанца гергарло хилларг ву-кх иза. صاحب القرآن, Къуръан да эр, Къуръан да муха олу иштта? Къуръан доьшуш бохург ду иза. صاحب العلم аьлча, Ӏилма дерг. صاحب القرآن аьлча, Къуръан шегахь дерг бохург ду иза. Дагахь хууш верг, и Ӏамош верг. Кхузахь лууш верг къаьсттина дагахь хууш верг кхузахь вуьйцург. Цуьнга эр долуш ду къематдийнахь: اقرأ, дӀадеша, وارتق, хьалаайало, ورتل, ورتل, деша, муха деша, сих ца луш, меллаша бохург ду иза. ХӀорш хьакъ талуш, رتل يرتل ترتيلا аьлча, дешар ду и Къуръан, муха дешар ду иза, сих ца луш, меллаша, хӀора цуьнан элпан хьакъ далуш. كما كنت ترتل في الدنيا, айхьа ма дешара дуьнен чохь. فإن منزلتك, баккъала хьан меттиг, عند آخر آية, хир ю хьуна, عند آخر آية تقرؤها, тӀаьххьара аят дешначу меттехь хир ю хьуна. ХӀора аят мел доьшу, хьан меттиг хьалаайалуш, хьалаайалуш, ялсамани чу хьалаайалуш ду иза. Иштта, عن عبد الله بن مسعود, Ӏабдулла ибн МасӀудегара деана ду хӀара, цо элира: تعلموا القرآن, аша Ӏамадойла Къуръан, واتلوه, деша а доьшийла аша иза, فإنكم تؤجرون به, баккъала шуна ял лур ду шуна и бахьана долуш. إن بكل اسم منه عشرا. Ахь хӀора, я Къуръан доьшург, хӀора цӀердош, لكل اسم, муьлхха массо а цӀе юй, муьлхха цӀе юй, ахь цигахь юй, цунах 10 ял хир ю хьуна. بكل اسم منه аьлча, оццо хӀун гойту хьуна, ахьа цхьа дош дешахь бохург ду иза. Цхьа дош дешахь, 10 ял хир ю хьуна боху цо. أما إني لأقول, амма аса олу хьуна боху цо. БАЛМ аьлча, عشر. АЛМ аьлла, ахь и кхо элп дешча хьуна 10 дика хир ду ца олу хьуна ша боху. ولكن Амма ша олуш ца гуду, بالألف 10, алиф аьлча, иттиг яздеш ду хьуна, وباللام, лам аьлча, иттиг, 10, иттиг яздеш ду хьуна, وبالميم, мим аьлча, иттиг яздеш ду хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа бу باب, дакъа дора, فضل من تعلم القرآن وعلمه. Къуръана Ӏама а дина ша. تعلم, ша Ӏамадинарг ву. وعلم аьлча, وعلمه, кхиниг, кхечунна дӀахьехнарг, цунна дозалла дуьйцуш дакъа дора. عن عثمان بن عفان, Ӏусман ибн Ӏаффанигара дора, رضي الله عنه، قال شعبة. Шуъбас дийцара, Шуъба ибн аль-Хьаджжадж, вукху Ӏелам стаг хилла иза, من أئمة النقاد، من أئمة الجرح والتعديل. Ӏелам нах, пайхамар хьадис дади, и луьттуш болчарах хилла иза. Цо хьадис Ӏилмангахь стаг хилла аьлча, Ӏелам нахана цунна къамел чӀогӀа тидаме оьцуш ду. Хьадисангахь цо хьадис рави ву, цо иза къобалло мегар ву аьлча, цунна къамел тидаме оьцуш ду Ӏелам нах. Баккхий Ӏелам нах хилла мухьаддис волчу. Шуъбас аьлла: قلت له, ша цуьнга элира баха. قلت له аьлча, ара маттахь. Цо боху, Шуъба ибн аль-Хьаджжадж أحد رواته، وشيخه في هذا الإسناد هو علقمة بن مرثد баха. Ӏалкъамат ибн Марсад. Ша Ӏилма хьаэцна волу шайхах Шуъба ву цо, Ӏалкъама ибн Марсад баха. Цуьнга аьлча тера ду-кх цо иза. عن النبي, пайхамарга дуьйцуш вуй хьо хьадис, صلى الله عليه وسلم. قال: نعم, цо элира баха, ву ша аьлла. قال, цо элира: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Шух дика верг ву хьуна Къуръан Ӏамадина, кхечунна дӀахьехна ву аьлла. قال أبو عبد الرحمن, Абу Ӏабдуррахьман Сулами бохуш волу табиӀин ша ву. Цо баха: فذلك الذي, и хӀума дара, أقعدني مقعدي هذا, со охьахаавинарг хӀокху сайн метте. ХӀун деш охьахиъна хилла иза? فكان يعلم من خلافة عثمان إلى إمرة الحجاج. Наха, وكان يعلم, Къуръан Ӏамош дӀахьоьхуш вара маьждиг чохь. Ӏусман, رضي الله عنه, цуьнан хилафат тӀера, إلى إمرة الحجاج, Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафи вуй, иза амир хиллалц. ТӀаккха Ӏеламнаха дуьстина хан, хьо цунна. Амма ахь лерча, ахь лерча, Ӏусмани хилафат чекхъе лерча, Хьаджжаджи, оцу эмирал, эмир хӀоттийна хан, цунна юьхьиг лерча, тӀаккха цигахь цхьа 40 шо герга хан хуьлу-кх иза. Ӏеламнаха иштта олуш ду-кх. Такърибан. 40 шо, 40 шо эр ду-кх. Оццала шарахь Куфехь вахий маьждиг чохь Къуръан дӀахьоьхуш Ӏийна хилла ву Абу Ӏабдуррахьман Сулами, табиӀи волуш. Ӏабдулла ибн МасӀудигара, Ӏусман ибн Ӏаффанигара, цаьрга Ӏилма хьаэцна ву, цаьрга къираат хьаэцна ву. عن عقبة بن عامر, деана ду, Ӏукъба ибн Ӏамир вара, يقول, цо боху, цо, خرج إلينا رسول الله. Тхо долчу аравелла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, ونحن في الصفة. Тхо Суффа олуш меттиг ю-кх иза. Ахьлу Суффа олуш лакха цара. Ва хӀинца йолу меттиг маьждиг чохь, пайхамар маьждиг чохь, صلى الله عليه وسلم, Равдатан тӀехьа цхьа меттиг ю-кх цара билгалйина, хьалаайина, шен геттина санна цигахьа, къенах луш хилла цигахь, чу бахаш чу йоцура, Мединате хӀиджрат хьабаьхкинчу хенахь цигахь Ӏаш хилла уьш къенах хилла, царах цу юкъахь хилла Абу ХӀурайра. ТӀаккха сагӀа деъча царна кхочуш, сагӀа вац царна кхочуш хилла. Ахьлу Суффа цу юкъахь долуш баха цо, ونحن في الصفة. Меттигах олуш ду иза. فقال, цо элира, лаха хьашийча чохь боху, шайх Халид Сабс, موضع مظلل, меттиг хилла и баха, ӀиндагӀ долуш. كان في مؤخرة مسجد المدينة. Мадинатехь маьждиг чохь чаккхенгахь. أعد, кечйина, لنزول الغرباء فيه. Окху Мединатера болчу кхиболу нах, тӀебаьхкина болчарна кечйина уьш, ваха цигахь Ӏийна болуш. من لا مأوى له ولا أهل. Шен чу ван меттиг, доьзал боцучарна. Суффа олура баха цунах. فقال, пайхамара элира баха: أيكم يحب أن يغدو إلى بطحان؟ Мила ву шух лууш верг Ӏуьйранна Бутхьан олу меттиге? ДӀа а вахана. Мутахьаммид мирид, кху дуьйцу кху ю. اسم واد بالمدينة, Мединатехь цхьа Ӏин ду-кх иза. سمي بذلك, хӀунда аьлла цунах, لسعته وانبساطه, шуьйра хилар бахьана долуш, من البطح والبسط. Батхь бохург хӀинца шуьйра хилар бохург ду. Мединатехь цхьа Ӏин шаха, Ӏин ду-кх иза. Меттиг, иштта хуьлу иза, тухий олу цунах. Бутхьан, хьан лаьа шуна, Ӏуьйранна Бутхьане а вахана. Ау, я, ал-Ӏакъикъ, Ӏакъикъа иштта вади ю Мединатехь. Иштта тухий ю иза. Цига а вахана, فيأتي كل يوم, хӀора Ӏуьйранна вогӀур ву и цигара яхьаш, بناقتين كوماوين. Ши эмкал яхьар ю цо. Кавмавайни аьлча, العظيمة السنام ду боху. Боккха дум бац, боккха дум хуьлу-кх аса. Боккха дум боху цунах, и бохург ду иза. Кавма аьлча. Кавмавайни аьлча шинна двойственное число долу дела боху. بناقتين كوماوين. Мила Ӏуьйранна дӀа а вахана, Бутхьане, Вади Ӏакъикъе вахана, цигара и ши эмкал ялор яра цо, кавмавайни, даккхий и думеш долуш. Захравайни аьлла. И церан сифат ду и. Захравайни аьлча, цунна хӀун маьӀна ду? أي سمينتين, естан бохург ду и. مائلتين إلى البياض. КӀай агӀора, бос кӀайне агӀор таьӀна болуш. Иштта, ши эмкал, хӀунда аьлча Ӏарбоша уггар деза даьхни эмкалш хилла ди. ТӀаккха масал далуш, масал, царна ахь тахана, масалан, Мерседес, БМВ яьлча, хӀун хир, и санна бохург ду церан иза. Ле, хьан луъур дара боху санна маьӀна долу церан иза. Иштта ши эмкал я хьан лаьа Ӏуьйранна дӀа а вахана. فيأخذهما, хьаоьцур йолуш цо и шиъ, في غير إثم, цхьа а къа а доцуш, хьанал, ولا قطع رحم, цхьаьнгара гергарло хадийна доцуш, цхьаьнгара хьаяьккхина а йоцуш. قال, цо элира, قلنا, оха элира, оха жоп делира, كلنا يا رسول الله, тхо массарна еза иза аьлла. ХӀета аьлча, يحب ذلك, дезаш ду-кх. قال, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, жоп делира боху цо: فلأن يغدو, шух цхьаъ дӀа а вахана, أحدكم, шух цхьаъ, إلى المسجد, маьждиге а вахана, فيتعلم آيتين, цо Ӏамадахь ши аят, من كتاب الله, Делан жайни чуьра, Къуръан чуьра, خير له, цу дика ма ду цунна иза, من ناقتين, ша йийцина йолу ши эмкал ял. وثلاث, кхо аят цо Ӏамадахь, خير له من ثلاث, кхо эмкал дика ма ду цунна. وأربع خير له من أربع, кхо аят, диъ аят Ӏамадахь, и диъ аят деза дика ма ду цунна и эмкалал. ومن أعدادهن من الإبل. Цо и аяташ мел Ӏамадо, аяташ мел Ӏамадо, цунна дуьхьал луш йолу эмкалал дика мел ду цунна. ХӀора аята, أعدادهن, терахь ду иза, количество. Оцу эмкалший долу терахь, цунна дуьхьал цу аяташ, Ӏамош долу аяташ дарий, иза цунна дика ма ду хьуна аьлла. ТӀаккха. ХӀинца бабу, дозалла дуьйцур ду, فضل الاجتماع في المساجد لدرس القرآن. ХӀара дакъа ду, дозалла дуьйцуш вовшахкхетара маьждиг чохь Къуръан Ӏамадар, Ӏамош, лоьхуш, доьшуш, дарс Къуръан Ӏамадеш. Иштта عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, цо элира, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله. Вовшахкхетар ма дац цхьа къам Делан цӀийнашех цхьана цӀен чохь, Делан маьждиг чохь, цхьана маьждиг чохь бохург ду иза. Делан цӀа ду-кх маьждиг, عز وجل. يتلون كتاب الله, Делан жайна Къуръан доьшуш, ويتدارسونه, и Ӏамадеш, بينهم, шайна юкъахь. Цу чохь вовшахкхетар ма бац, хӀун хуьлу шен бен? إلا نزلت عليهم السكينة, царна тӀе паргӀато юссуш бен. وغشيتهم الرحمة, Делан къинхетамаш дӀахьулбеш бен. وحفت بهم الملائكة, маликаша царна го беш бен. وذكرهم الله فيمن عنده, АллахӀа шен йистехь болчаьрца царна хьал, царна гергахь хьахош бен нах. Маликаш кхечарна, хьажал, сан лайш бу шу вовшахкхетта, со хьахош, Къуръан Ӏамош, Къуръан доьшуш аьлла, цо иза хьахош бен. Иштта бен вовшахкхетар бац и нах боху. عن هارون, делахь кхузахь, маьждиг ду кхузахь лууш дерг. Маьждиг доцург цӀенош вовшахкхетий аьлча, Ӏилма Ӏамош цхьа цӀа чохь вовшахкхета цхьа меттиг, иза Ӏеламнаха юкъа йогӀу аьлла. عن هارون بن عنترة, ХӀарунера ду, Ӏантара кӀант вара, цуьнгара деана ду, عن أبيه, шен дегара, Ӏантара тӀе. قال, цо элира: قلت لابن عباس, Ибн Ӏаббасига, Дела реза хуьлда цунна, цу дена ша хаьттира бах цо: أي العمل أفضل؟ Ӏамал ша уггар дика мила ю аьлла. Цо, قال, цо элира: ذكر الله أكبر, АллахӀ хьехор уггар дика ю, уггар йоккханиг ю аьлла. ТӀаккха: وما جلس قوم في بيت, бахьа хуур ма дац къам меттиг чохь, بيت من بيوت الله, Делан цӀаношех, Делан цӀеношех цхьана цӀено чохь, цӀа чохь, عز وجل، يتدارسون فيه كتاب الله, цу чохь Делан жайна Къуръан цара Ӏамош, Ӏамадеш вовшах ма бац. ويتعاطونه بينهم. Иштта оцу, يتعاطى бохург ду, иштта цуьнга, оцуьнга дӀалуш, цуьнга хьаоьцуш, цуьнга дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш болуш, гӀо дӀа хьа, кара-кара оьцуш Къуръан дешар бохург ду цуьнан. إلا أظلتهم الملائكة. Цара иза доьшуш вовшах ма бац, иза Къуръан доьшуш, Ӏамош, маликаш царна, أظلتهم الملائكة بأجنحتها. Малик, أظلتهم, ӀиндагӀ дӀахӀоттуш бен, маликаша шайн тӀемашца. Иштта тӀехула маликаш гобина бохург ду иза. وكانوا, хуьлуш бен, أضياف الله, Делан хьеший бен цара хуьлуш бен, تعالى ما داموا فيه. Иштта оцу хьолехь уьш мел бу, АллахӀан хьеший уьш хуьлуш бен, вовшах бац уьш ваха бах Ибн Ӏаббас. حتى يخوضوا في حديث غيره. Юха и къамел, Къуръан Ӏамош, Къуръан тӀехь цара деш долу къамел дара, и доьшуш, Ӏамош, дуьйцуш, цуьнан хаттарш деш. Цу тӀе кхечу къамеле уьш дехьабовлалца, уьш оццул диканехь хир бу бах. Оцу тӀехь тахана тӀом бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.